Rekap nilai, sané mangkin jagi kasobiahang sapasira kémanten sané ngamolihang jayanti utawi juara. Nanging sadurungé punika jagi wénten pawarah saking angga panuréksa. Inggih majeng ring angga panuréksa, inggih durusang. Selamat datang di Jimmy Melali Channel. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, nggak usah subscribe lagi. Cukup like dan komen saja. Terima kasih. Malih titiang nganten nyobiahang ri sampuné para krama istri, ibu-ibu PKK, iwau polih nyanggra. Sadurung titiang pacang nglantarang jayanti sané piolihang ring ibu-ibu PKK. Lugrayang titiang matur amantra, matur amantra. Malih jebos, keni ampun antuk nyawis sira sané pinih becik, sira sané nénten malanggar kriteria. Nggih. Ida dané sareng sami, pamekas tan malih titiang matur ngiji-ngiji sareng sami niki. Indik pamarginé wau niki wénten sareng nenem mamiletin. Ten nenem punika sampun wénten pawinayan satua. Nggih, becik tepuk tangan pun sareng sami. Titiang saking tanggal 1 pun luas. Wénten yang nika wénten satua. Niki nenem sampun mawinayan. Kapertama, ilutung teken ketua. Alur kati prodong, wénten abian, bau wénten ring dija kirang niki tiang matur malih jebos. Sané nomor kalih, Mén Sugih teken Mén Tiwas. Satua kaping tiga, kambing takutin macan, dija kirang durus malih jebos. Nomor empat, cupak gerantang. Nomor lima, wibawan teken kesuna. Nomor enam, ibu neraka. Ini alur sami sampun manut. Kémanten wénten bolak-balik tidak bisa. Bén ngeling-ngeling. Né kapertama nggih, nika ngenah logat, logat ibu, logat biang, ya. Yén anggén ring kruna ring kadi mangkin ten ada cie, cie, cine. Kadang ada cie. Nggih, cie. Malih bolak-balik, ilutung takut di kekua, apa ilutung teken di kekua, kua teken niki ten jelas. Nggih. Orang niki kan matimpal ipun. I ketua, ilutung matimpal. I ketua yang nyesel, kemudian yang nyesel, deh, dingeh sesaja niki i ketua. Kan itu. Terus kita pun alur. Tapi yén sida antuk ubah kidik satuan. Ampunang kanti mati. Yén kanti mati, wénten bangkit alit-alit to, Pit Soekarno, ni adi ngematiang kanti numbak bojog, boleh. Sampun kanti mati. Jog ke, sampun jog, tegul lah. Buka anggona saté lutung, ke nak sanggilo kayu, uluk-uluk nika alian boreh dan sebagai pangganti lem, nggih. Ampun kanti mati. Kita mesti lem. Ampun kanti mati, kadi macan, ini sampun kanti mati. Jadi astun hidup tiga lekad, hidup mati. Utpeti, stiti, pralaya. Nah, kéwanten jeroné melanggar. Uning langgar jeroné. Polih nyatua punika 5 menit 37 detik. Éling nggih, 4 menit jero melanggar. Tadi tangasa umur dua midi. Raris sané kaping kalih, inggih punika Mén Sugih teken Mén Tiwas. Ada kruna Indonesia cincin, kan ampun wénten bungkung nggih, wénten kenabi. Sugih nika waktu mulih Mén Tiwas, bading nggih. Wéh, Nyai Sugih, bukan orang kena tiwas. Nggih, tiang terus terang niki, nah, tapi catet tiang, napi nek catet tiang nika nggih. Ampun wénten, nah, wénten ampun revitalisasi satua ampun dimode. Mau ngen facial, mana gitu. Terus, doning ap jagat kadi mangkin. Terus, doning Sanggar Kubu Ruyuk revitalisasi satua. Ampun makudang-kudang satua direvitalisasi. Anggén kahanan ap jagat mangkin nggih, becik nggih, becik. Nah, sampun kénten niki élingang di batué, di batué kita wénten kruna batuné. Batué, batu. Nah, di batué, nah. Nika kirang-kirang akademis. Nika nggih. Patah nomor 3, satua kambing takutin macan. Tegas, tegas. Mawali-wali niki. I kambing matanduk, i kambing maredol ora? Pang tawang, tawang nih. Buron nih, pican Ida Sang Hyang Indra, uling dingin suang. Sakan nih. Kéwanten nika, napi wastané, pang nyak angok, pang nyak makesiab ya i macan. Mawastu buung ya i macan, pacang nyarap i kambing, sawiréh ya i macan jejeh, mawastu ipun malaib. Nika nggih, nika dados pumpang banget rarisang. Nika nggih. Terus nika nomor 3, niki duye, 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 duine. Ring wasananing kruna aksara swara yén madaging pangater, i punika patut dados ne. Itu di meja, janten ada meja. Mejane. Nggih, élingang nggih, titiang matur kadi sapunika pamargi indik kruna sané manut dados sané patut. Nah, raris nomor kalih nyatua nika 14 menit 33 detik ten malangan. Sané nomor tiga nyatua punika 11 menit 42 detik ten malangan. Nggih. Nah, niki nomor empat. Wénten kruna terkejut, makesiab. Sebalik terkejut dan makesiab nggih. Pun nggih. Kalau ingat nika terkejut. Padahal nika napi adiné, napi beliné. Biin adiné, biin beliné, sareng. Dongé niki satua I Cupak Grantang, beliné, adiné, ten beliné, adiné, nggih, Cupak Grantang. Benaru, wénten orang Wenaru dados. Nika asimilasi basané. Benaru, Wenaru dados. Nggih. Nika. Kéwanten nomor empat melanggar. Pelangarannyané nyatua polih 16 menit 01 detik, melanggar 1 menit, mapotong biji duéné 10. Nggih, ten wau pun juara nika. Potong nggih 10. Éling nggih. Niki nak pelanggaran pun sepakat ya, Bu. Raris sané nomor lima, tadi aturan titiang itu di bawang tekén di kesuna. Nah, niki bolak-balik kita, adi-adi kok orang bawang, adi-adi bah kesuna gitu. Karena beli mbokné gumanti Ni Bawang, adiné Ni Kesuna. Niki naenin dados petungkas satua ring provinsi. Yén niki anggéna satua, élingang. Napi satua Ni Bawang tekén Ni Kesunané puniki sané sampun lumrah ring jagat Bali. Duaning ring cerita rakyat Nusantara, bawang putih dengan bawang merah jelas parilaksanané betul mungkin. Nggih, élingang. Nah, nika, nah, sampun kénten, niki ampurayang nggih. Sering baosé cai, cai bawang, cucuk kuning gitu. Niki élingang, cai napi nyai? Nah, yén cai nak muani, yén nyai nak luh. Mawinan kénten, cening Durma pianak bapa paling wayah. Niki nuwun, ten ados jak cening bas alus nggih. Napi nika, napi pianakipuné? Muani, yén muani jak cai apa? Cai Durma pianak bapa asal pun cai muani. Asal pun luh, nyai nggih. Nika wau ngawigunayang krunané punika, nyai, nyai bawang, nyai, nyai kesuna. Podang cai, cai bawang, cai, cai kesuna. Nika pradana purusané ten jelas. Luh muaniné ten kelihatan. Nomor lima, polih nyatua 13 menit 33 detik ten melanggar. Nah, niki ampurayang sané kaping enam, niki satua Lubdaka, niki malih krunané kantun ring sor singgih, kantun kabur. Napi mawinan kabur? Wénten tuturan satua juru boros maparab I Lubdaka. Yén juru boros ten maparab, itu madan utawi mawasta. Tos. Kasiki. Nomor kalih, ampun kénten telagané, sering kita niki ring telagané, yén krunané manut telagané. Indik ngapal duén ampun. Sakta Timira jelas, Surupa, Dana, Duna, Yowana, Kulina, Sura, Kasuran, jelas. Indik brata ampun manut, kondang cana bebeh. Tapi brata Siwaratri, jagra, upawasa, mona. Yan jagra magadang ten. Upawasa ten madaging pangan kinum. Yan mamona, magadang ten madaging pangan kinum, lalu ten mabaos, mona brata. Jelas nggih. Kéwanten nika nah, nggih. Niki malih ipun Ni Lubdaka sungkan rahat, yén sungkan maksudné ida wau sungkan rahat, yén ipun gelem keras, gelem sanget. Nggih, nika kan kita. Jelas ya. Nah, sampun kénten niki. Nggih. Ané mungkas, Bu, baosipun Cikrabala, yén baosipun ten. Yén baos ida, atau dané wacanan ida, baos dané raos ipun. Iki bahasa. Jadi astun niki mutara, Mas. Ampunang orang baos ipun pun ten manut. Nggih, baos ipun yén baos dané, tapi baos ida dados wacanan ida. Niki ring angkang mbuhan basa. Kéwanten Ibu becik satuané, nebak satua becik, pelanggaranné basa. Ibu nyatua 13 menit 30 detik lapat Ibu mapotong, nggih. Ampura nggih. Niki ten dados uluk-uluk niki, uluk-uluk nika tukang klentong taken. Sangga tong, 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 niki harus sekian. Cacat yang sami nggih. Sampun lebih kaya nika. Yén sampun sira juara, kene pun nika. Pun, nggih. Titiang wacén mangkin niki duaning titiang sampun kaicén berita acara wacén titiang. Pemerintah Kabupaten Gianyar, Kecamatan Blahbatuh, Desa Keramas, Jalan Maruti, telepon 0361942029. Berita acara penilaian lomba masatua Bali tingkat PKK Banjar se-Desa Keramas. bahwa pada hari ini, Rabu, tanggal 16 bulan Februari tahun 2022, pukul 09.00 sampai 11.00 WITA, bertempat di Aula Kantor Protokol Keramas berdasarkan penilaian Dewan Juri yang terdiri dari satu, I Gusti Madé Agus Susana, dua, Ni Wayan Miani, telah memutuskan nama-nama di bawah ini sebagai pemenang Lomba Mesatua Bali tingkat PKK Banjar se-Desa Keramas yang dilaksanakan oleh pemerintah Desa Keramas dalam rangka Bulan Bahasa Bali tahun 2022, yakni sebagai berikut. Juara ketiga. Juara tiga, ya? Dengan jumlah nilai 881. Kapiolihang oleh pamilet nomor undi. Pamilet nomor undi 4, oh, bodong gitu. Nomor undi 5. Juara kedua dengan nilai 890 diperoleh oleh nomor undi 4, memotong nomor nilai. Nomor undi 3. Jumlah nilai 896 sebagai juara satu diperoleh oleh nomor undi 2. Demikian berita acara ini dibuat untuk dapat dipergunakan dengan sepenuhnya. Demikian dasar putusan ini ditetapkan. Putusan Dewan Juri bersifat mutlak dan tidak dapat diganggu gugat. Jukut kangkung uyah areng, kirang langkung duénan sareng. Om Santi, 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 Om. Inggih titiang nunas sané ngamolihang Jayanti utawi juara mangdané ka ajeng. Oke, katuran antuk foto bersama, nggih. Majeng ring sané ngamolihang Jayanti niki sampun semangat taler sané nénten ngamolihang, sampunang susut ring kayun, tahun depan wénten malih nggih. Taler puniki sané ngamolihang juara satu, Jayanti kapertama niki ulang tahun kocap mangkin nggih, rahajeng. Malih siki niki angga panuréksa mangdané ka ajeng. Jagi foto bersama. Titiang pinaka pangenter acara nunas ageng rena pangampura yéning wénten tata titi basa titiang sané nénten manut ring kayun. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi.